¿Sabías que los pingüinos conquistan con piedras? En varias especies, el macho pasa horas buscando la piedra más perfecta que pueda encontrar. No es cualquier piedra, tiene que ser lo suficientemente especial como para impresionar. Cuando la encuentra, se la lleva a la hembra como si fuera un regalo de amor. Si ella la acepta, es señal de que empieza el cortejo. Y juntos construyen su nido piedra por piedra. Para los pingüinos, una sola roca bien elegida puede significar pareja, hogar y una nueva familia.